wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tamsi fil ardi marahan. Innaka takhriqal arda walan tablughal jibala tula. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mawala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati, saya banggakan, saya cintai beliau Bapak Ayahanda Kepala Desa Tabongo Timur bersama jajaran beliau yang sempat hadir. Yang saya hormati beliau Bate lo Tuntungiyo to Limutu to Kecamatan Tabongo. Yang saya hormati Tuan Hakimu Kecamatan Tabongo, Bapak Alim Kaluku, beliau juga selaku mubalig Provinsi Gorontalo. Yang saya hormati Ibunda Kepala Desa Mekarjaya, Kabupaten Boalemo, Kecamatan Wonosari, bersama mantan pacar beliau yang sekarang sudah pendamping setia. Yang saya hormati Bapak Ibu Kepala Dusun, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pendidik, tokoh wanita. Yang saya hormati bapak-bapak haji, ibu-ibu haja, calon haji, calon haja, amin. Dan yang saya muliakan, saya banggakan, saya cintai, Qori'ah nasional, adik saya, Indra Zakaria, begitu merdunya suaranya, insya Allah dengan suara yang begitu merdu yang dilantunkan oleh beliau sampai pada almarhumah 6 hari yang lalu sudah berada di alam barzah. Yang saya hormati bapak-bapak haji, ibu-ibu haja, calon haji, calon haja. Amin. Boti bodiya oa? Amin. Ya, boti ibu tua. Calon haji, calon haja. Enggak corona, Ustaz, dipo mali hajian. Serta alim ulama. Jamaah takjil yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saya banggakan dan saya cintai, yang teristimewa keluarga yang ditimpa musibah maupun dirundung duka 6 hari yang lalu, yang sangat-sangat saya banggakan dan saya cintai. Di malam yang sangat paling berbahagia ini, kita sebagai umat yang beragama, yang selalu taat, beriman, bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tak henti-hentinya manjatkan puja dan puji syukur keharibaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkah rahmat, taufik dan hidayah serta inayahnya, kita masih dapat diberikan kekuatan kesehatan, baik itu kekuatan lahiriah maupun batiniah, masih bisa mengikhlaskan hati, meringankan kaki, datang ke tempat yang penuh mubarakah ini guna untuk melaksanakan maupun menghadiri doa arwah malam yang ketujuh, serangkaian dengan kata-kata takziah atas berpulangnya ke rahmatullah beliau almarhumah Ibu Artin Yahya. Insya Allah, Bapak Ibu kita jamaah sekalian, Lebih khusus suami, anak-anak, keluarga, saudara, famili, handaito landi mana saja berada, hanyalah doa yang kita kirimkan pada beliau almarhumah 6 hari yang lalu sudah memasuki malam yang ketujuh. Dengan ini malam, beliau almarhumah telah beroleh undangan maupun panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu panggilan al-mautu. Insya Allah pada malam hari ini kita aminkan bersama. Apabila selama hidupnya di atas permukaan bumi ini, almarhumah melakukan dosa dan kesalahan, insya Allah dosa dan kesalahan beliau akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa pula, salawat dan taslim teriring salam mari kita curahkan pada Nabiullah, Nabi Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, sahabat-sahabatnya, tabi'i tabi'in. Insya Allah percikan rahmat ini sampai pada kita umatnya yang masih setia mengikuti ajaran beliau hingga akhir zaman. Bapak dan Ibu jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, teristimewa pada beliau Bapak Ayahanda Kepala Desa Tabongo Timur, Ibunda Kepala Desa Mekarjaya, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Boalemo, beliau bate lo tuntungiyo, mongotilo mongotiyamo, umumnya tuan rumah, bahwa pada malam hari ini watiya mohile ijini to mongotilo mongotiyamo etanga mola latiya 4 jam ceramah. Boti mongotilo male uweyi. Wonu bo orjen uwito tambalani. Wonu ceramah lo agama lantingalo. Boheli pilotanggula mola 4 jam. Wih. La haula wala quwwata illa billah. Mowali 4 jam? Tambah lagi. To ceramah ito aya. Bo bunga lima boyito mowali. Wonu ma mohiyo cara-ceramah ma hihili-hilinga. Ima didu hilingo paracaya uwito. Ma hilingo hilamu huwalinga. Didu bo ta tibuda'a timolaninga da'a. Dema Kabupaten Boalemo. Openu boli odito mongotilo mongotiyamo tetap teta'ala te 4 jam buta ceramah. Karena sadaka lawatiya didu oduhenga didu ilang malem belum utu bapene itu. Jadi bapak ibu dia mau tabel kadere dia mau ceramah wati. Selama watiya dipo mo'onto tatu tuluhe dipo berenti atiya moceramah. Iya, Allah, Allah, dia dulu matu. Karena ibu menghormati pada beliau Bapak Tuan Hakimu, Bapak Alim Kaluko, dengan bate lo tuntungiyo, tuluhe ito moheduluwo, tuluhu mato wawu tuluhu hilawo. Po'ongoliyo hemoceramah to ta tulu-tuluhe to matoliyo, bo dila ta tulu-tuluhe to hilaliyo. Wonu ta tulu-tuluhe to hilaliyo, u hepoceramah mota bagaikan air jatuh di daun talas. Bo delo taluhe modehu to dungolonggi, diya-diyalo ma'o metuwanga. Bo u ceramah na'-na' hedunga-dungoya paracaya. Mayi lapata'o ceramah, hewuwalinga molamonteya ondelo uwalo bahasa lo Meladu, sapangana sapakita, kepala sama hitam, pendapat berbeda-beda, wo tawamu ja tawa'o, wo tawa ja tawamu. Wonu ma lo'odihu uwito prinsip lo tawu ngota, boli ma'o pohima corona to Cina, hulo ma'o debo ta ma'o odito lo tumu-tumula to duniya tiyo. De ma mota to hulukumu, to tenggorokan nyawa, hiyambola bo motombilu lo kalima la ilaha illallah, didu mo'otapu lo mongotilo mongotiyamo. Beliau Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita yang tercinta, selama hidupnya di atas permukaan bumi ini, beliau tidak pernah marah. Sejak beliau dilahirkan oleh ibunya Siti Aminah, umur 63 tahun menghembuskan napas yang terakhir, beliau tidak pernah marah. Bu, Bu, Bubu. Iya motuwahe, iya motuwahe tiya. Dabo ta bubu tawu. Bu. Iya bolo totonula loma'o hemo'ingoto nabi. Olanto masatiya ummati li Muhammadi. Bo putuwala tembengo idikina poli ma motawutuwa lo punguto hemo'ula tatihedu. Insya Allah botiya Tapanuli Timur diyalu ta odito, amin. Bo to Indonesia data. Hinda-hinda loyingo nabi, ta lo'oyingoto nabiyu to pato dalala. Yang pertama ta mo'oyingoto nabi ta motuluhe to yilolota lo Isa wawu Magaribu. Oyingo nabi ta boyito. Yang kedua ta mo'oyingoto nabi ta motuluhe lapato motabiya subuh. Ada sudah selesai sholat subuh baru dia tidur. Oyingo lo nabi ta boyito wawu lebe-lebe ta jamu subuh olo. Oyingo lo nabi ta boyito. Karena hepongakunto masatiya madu nabi ta'u. Boli opungga-pungga li tutuluhuwa diya mongolayi bo hepongakuwala uwito layito. Yang ketiga, ta puluwalo u mo'oyingoto nabi, wonu carama selama na'o-na'o tingga jamaah hepohuwade. Sa'ala diya ta mohuwawu watiya 4 jam ke depan, diya ta mohuwawu. Wonu mo'onto ta mohuwawu watiya undiyala terus salamu carama lo ati. Yang keempat, ta puluwa lo'oyingoto nabi, wonu carama na'o-na'o tingga jamaah hepongoraya HP. Jadi, Bapak dan Ibu, selama saya ceramah ta'ajiya, Bapak dan Ibu, kasih off HP. Karena watiya donggo mobisala lo pate wawu tumula-tumula wawu pate ati. Tumulo 2 jam, pate 2 jam, berarti pas 4 jam, Bapak Ibu. 2 jam tihu-tihulo, 2 jam hulo-hulo. Bilehe ma'o latihan bolo kaderamba watiya ma pomaleya. Tingga tadiyo mota di bisa lato kaderamba. Lalo kalam lahe pohuwatiya ende tuhuliyo tali to tingga ta ma biliyong. Diya mota bolo kaderamba de mota bisa lato. Idiya bo watiya tadiyo ngata ma heponguwatiya melata tuhuliyo hebuling wanga amila alota. Pada malam yang sangat paling berbahagia ini, Bapak dan Ibu, mari kita jadikan iktibar, kita jadikan bahan pengalaman, kita jadikan contoh. Beliau ibunda yang tercinta, Ibu Arpin Yahya, 6 hari yang lalu telah beroleh undangan maupun panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua desa ini, Bapak Ibu, merasa kehilangan dengan kepergian beliau. Desa Mekarjaya dengan Desa Tabongo Timur. Karena ibunda yang tercinta ini, Bapak Ibu, adalah sosok ibu yang baik. Jadi, Bapak Ibu, kedua desa ini merasa kehilangan oleh anak, keluarga, suami, Bapak Ibu, beliau meninggal karena sakit. Tetap sakit, Bapak Ibu, walaupun beliau ini tidak sakit, tetap sakit. Ada asbab kematian beliau, tetap sakit. Oleh keluarga sudah berusaha semaksimal mungkin untuk pengobatan almarhumah secara medis, non medis. Namun Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah berkehendak lain. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Totongga delo u ma ledungga ajal lo wato ngota. Bu, Pak, Bu. Wonu totongga delo Allahuta'ala ma mopodungga lo pate to wato ngota, boli wajayilo boti batanga, bintengilo boti batanga, pogurulo to heto, pogurulo kabali, hamayi mayi monto tiyombu lo ato tunggu-tunggulo yimbu pulu putuwanto hudila to polantapu. Pe'elihulo ito lo kabali oli ayalo Tabawa Timur. Wololo lapaliliyo botiya lapali dungohe lata toli aya, wolo ma'apu wolo aya. Wololo, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maula, wu Ali, ma pohileu olento heta to delomo batanga ma tuwoto to delomo batanga'o, motoheta to delomi, motoheta to duliyo wajamu wajali Muhammadi ma powaja'o to delomo batanga'o. Assalamualaikum waja tunggali, waja manunggali, bisilihu waja luhu waja batu, koronji nyawa waja bornyawa waja borbajani. Hu Allah, motoheto batanga, motoheto nyawa, memulo potiaya ta lohu malikili mautu. Dati ayata hepongakunto. Mama lo pulih melo toheta, memulo potiaya ta lohu malikili mautu. Pata ito tahu to oli mongotilo mongotiyampatiyo. Boti pate Bapak Ibu wonu u Allahu Ta'ala mapolungga lo pate to wato-wato Bapak Ibu usehati mongoto. Usehati mongoto. Boti pate mongotilo mongotiyamo aya bate. Wonu bo pilolawoti olo ta mongoto umate, wate botiya ma yilate. Ma 5 tahun 8 bulan, ma 5 tahun 8 bulan botiya dula pelapeangoa. Ma yilumateo. U olowala ma hebibiyaliyo. Bolo hemohula tawu olo hibibiyaliyo selesai. Bolo nyawa ololo boti u enti-entita to bata. Bo karena donggo hetahangiya lo Allahu Ta'ala ngope'e. Karena longola? Donggo dadata umati Bapak Ibu ta paralu. Jadi dipo hilo eya mohuwali motiya-motiya. Ala pulate. Masatiya-tiyali aya. Mongobuwatiyan me illape lo mongola'i. Imahimbiliya. Pemapul bunda. Mongobuwatiyan me illape lo mongola'i tinggali ma mohimbili. Mamona ma de kios tingoli ma tonggota mesa bongi rinso wawu daiya. Ama himoa to ali to keran. To wuluwo tatangguliyo raja gosip. Hepoloyota sabon. Bom populiyato sabong ya wihe olo bom populiyato. Tonta hepo'elali ti peituwa. Lowon ti peituwa boti ma lape-lape'a adiye. Wawu patada bo hempongoto nyawa'u. On bo mowali bo ma pogade ma'o. Hati-hati, Pak. Peituwa li bunda botiya bolo inti lumape'e popogade li bunda. Pogade li tuan hakimu bate, hati-hati bate lumape'e popogade li ibu bate. Pogade li boti amiyatiya boti entamang manggade olatiya, momikirang po'ongoli. Opateli to olu imelu mape'o. Olemu uwali bo popogademu ulang bo mowali bo ma pohima ma'o tolo Minahasa. Tingga hapara pulingoli apula amiyatiya. Pohimaliyo ati apula lo Minahasa ti ma poliyo dandang buatu lawo lo emberi. Ulemu bo pohimamu otolo Minahasa ulang bo mowali bo ma polo'u mata pulunga. Allahu Akbar, wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bapak. Bu. Pak. Dalam posisi rumah tangga, dalam pasangan suami istri, apapun yang terjadi, hatta langit jadi bumi, bumi jadi langit, mari kita cinta mencintai, sayang menyayangi. Kenapa? Suatu saat nanti kita akan berpisah. Kalau bukan berpisah dengan dunia, berpisah dengan akhirat. Karena kenapa? Di tiap-tiap pertemuan pasti ada yang namanya perpisahan. Kalau bukan berpisah dengan dunia, berpisah dengan akhirat. Jadi, mongotilo mongotiyamo, hati-hati di dalam mengeluarkan kata, karena kata itu adalah doa. Pohimali otolo Minahasa, polo'iyo talapunu. Kata itu, Bapak Ibu, adalah doa. Ja entengi amiyatiya mongola. Kata Nabi, syahwat yang paling tinggi itu adalah laki-laki. Melangkatala syahwat amiyatiya mongola. Bu, Ibu. Bu. Watiya mohintu. Mohelungolo hiyalo nabi? Mohelungolo hiyalo nabi? Wopato otawa. Uti Bapak dan Ibu bisa lo jahiri wawu batini, u baharu wawu u kadimu. Wonu u batini Bapak dan Ibu, u batini. U jahiri wawu u batini, u batini wawu u kadimu, hiyalo nabi ito 48. Wopato otawa. Maimunah, ti Ummi Salamah. Jadi uwito u jahiri uwito, u jahiri wawu u baharu uwito wopato baya-bayahu. Tatonu, ti Aisyah, ti Khadijah, ti Ummi Salami, woli Maimunah. Eja entengi amiyatiya mongola, hati ya. Lehi amiyatiya mongola, bolo maaf lo bate, aya. Amiyatiya mongolai umur kapala 80, 90 tahun bile tiba pun na to dalo to tunggu dua lolo. Hempo ile-ile. Ya wolo malo bet. Lape-lape. Malo bet. Wah, bile kaum ibu. Sini. Bilehi ti nene umur 80, 90 tahun hulu atau kadera, bilehi sipati nene wololo. Wololo ti nene. Ilonga bete ti nene ma hempomili-mili. Itu artinya, Bapak dan Ibu, bahwa ti nene boti ma didu mohuto lo dunia. Watiya mohile du'a to owoluwo lo Allahuta'ala, mongotilo latiya to Tabogo Timur umumnya sampai 150 tahun umur bolo mehe malo Eya. Amin. Amin. Botol mau bete hempomili-mili. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mongotilo mongotiyamo, sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, segera kita mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Karena kenapa? Datangnya mati itu, Bapak Ibu, kita tidak pernah tahu. Wonu omoluwa dudungga lo pate mongotilo mongotiyamo. Wonu ma medungga tarikh wawu janjiya lo Allah Subhanahu wa Ta'ala mokohandaki lo pate to wato ngota, Bapak dan Ibu, dia mali tapo tete untuk ode tonu pate. Qul inna mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakan kematian itu lari daripadanya, maka kematian itu akan menemui kamu. Ma modungga olanto boti pate mongotilo mongotiyamo. Dari itu, Bapak Ibu, sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, poposiyapu male boti batanganto pohadapi de pate. Wawu salama ito donggo tumu-tumula to duniya, didu po'opo'odata loh jan donggo lo ahli. Tidak boti alate malapa-lapeango wadiya to donggo lo ahli. Do. Wonu ba malohe jabatan, wuh, mala boyu. Mayi to leli aya, Tabogo Timur. Mangalo periode aya. Oh, nggak le dulu apa itu aya, Pak? Insyaallah beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat. Pohutuwalo ma'o kepala desa lo Tabogo Timur seumur hidup boti ti aya. Amin. Wawu tutuwa, amin. Amin. Berarti bo tahu ya, tita amin aya, boleh ke bawa ganti ya, ti aya, ti. Jadi mak ganti ti aya, kan? Tadi tahu ya. Nah, itu dulu Pak Jokowi. Du, Pak Nelson Pomalingo, dua periode. Di jabat. Saya pribadi, Bapak Ibu, wala latiya umur 15 tahun, tala'i. Pilotu latiya sekolah. Sudah lupa sekolah. Ya, gara-gara corona. Pilotu latiya, Allah, jabatan malah boy, mayi to leli Pak Nelson, itu Pak Jokowi. Pilopomaso latiya to jamaah tabligh masati, Bapak Ibu. Musafir. Batu mula gaga-aga. Macam disampaikan oleh beliau Bapak MC, Bapak Ibu, bahwa di desa ini mongotilo-mongotiyamo tidak perlu menyinggung jamaah. Bapak Ibu bersama penceramah tidak boleh mongotilo-mongotiyamo. Bagi pribadi saya, saya sudah 16 tahun penceramah, Bapak Ibu, saya tidak pernah menyinggung di dakwah mongotilo-mongotiyamo. Jelas dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molohe ukaya, malabayo. Mayi to leli aya, li bunda mokarjaya. To leli Cina. Dikadu. De bilehi mongotilo-mongotiyamo, bilehi ma'o ilmu ta yiloiya limayi, tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kenapa tidak dikatakan bahwa tuntutlah ilmu sampai ke negeri Arab. Kenapa cuma dikatakan bahwa tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina? Ada apa sebenarnya di Cina? Olo to Cina? Halo, olo. Secara logika, secara akal ya Bapak Ibu, ya corona. Secara logika, secara akal ya, Hulontalo, o batanga bo ngohuntuwala, o binte motanggalo, o cingke motanggalo. Ma ledungga u lapato panen, mola bilihelo bo ngotuwawu to depula, hiyambola bo pohinggi hulango du. Hiyambola bo poluhudiya, pomito dudu. Mola bilihelo cingke ngobotuto bele ramba-ramba, hiyambola bo polanggu diya. Mota bilehi bo huta-huta to gudango Cina. Uwito pe'epotuntute mayi ilimu sampe ma'o Cina, Bapak Ibu. Pata'o lupa lituwawu, tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat, Bapak Ibu. Tingga wolo u otahe-tahelunggaliyo, wawu wolo otahe popasol dehu ngohuta boyito mongotula mongotiyamo. Duluwo-duluwo boyito papaiyo, Bapak Ibu. Lapata'o ito kupasi melati, karena 4 jam mate mokupasi ubicara. Jadi bo tuwawu. Wolo uwito? Lolahe ma'o salama donggo tumu-tumula to duniya ito bo tuwawu lolahe ma'o, wolo uwito? Ito umate pe'i. Pe'i ati lo tawu. Du ada mangada oli. Da'o li alam barzah ini, Bapak Ibu, alam tempat persinggahan yang sementara. Lapata'o aya, bate, tuan hakimu, hedungohe lo dulungo nantiya, bahwa alam barzah ini alam tempat persinggahan yang terakhir atau peristirahatan yang terakhir, peristirahatan yang sementara. Keluarkan, hilangkan kata istirahat. Diya mali ma'o pomake boyito kata istirahat. Diyaluwo ta mola moistirahat to kuburu. Yilongola mongotilo mongotiyamo diyaluwo ta mola moistirahat to kuburu? Begitu Bapak Ibu masuk si mayat saja, mopalutayi ta molubunga, masuk kedua malaikat Mungkar dan Nakir, pukulan yang sangat luar biasa yang diderita oleh almarhum maupun almarhumah sementara di alam barzah. Patahe bohelo loiyanto moistirahat, wawu mosingga ma'o mongotilo mongotiyamo. Lolohe ma'o tumu-tumula to duniya ito umate pe'i ati lo tawu. Aelo, ta bongo timur ati ma illah, bolo ma'apola. Bolo ma'apola, pilolumade latiya ti ae. Bo, lumade uwito ae. Bahasa lo adat, bolo ma'apola bate. Bahasa lo adati lo Hulontalo yito odiya, dungohe ma'o to utoliya, adati to diya pohumayalo, diya ta po'otapu lada, dalalo, pilolumade latiya ti ae. Karena bahasa lo adati lo Hulontalo uti Bapak Ibu molangkata to otutuwa. On Limutu Hulontalo, Hulontalo Limutu Bapak Ibu diya tutuwawuwa, diya sama, sama diya tutuwawuwa. Hulontalo Limutu, Limutu Hulontalo. Uti adati mutu, adati to adabu. Adabu itu adati, Bapak Ibu. Jadi mongotilo mongotiyamo hati-hati dalam mengeluarkan kata. Oh, itu dati ti ae. Pilolumade ma'o latiya ti dati ae. Jadi mongotilo mongotiyamo uti adati molanggato. Limutu Hulontalo, Hulontalo Limutu tutuwawuwa diya sama. Bo, wonu mota to kota lo pa'ita lo medungga 40 hiyo, pa'ita lo mongolayi mohelungolo. Duluwo. Duluwo to kota. Wonu mayi to olanto, wonu mayi to olanto tuwawu. Odito olo Bapak Ibu wonu mayi to olanto, pa'ita lo mongolayi tuwawu, ngoduwa duluwo. Bilehi mongotilo mongotiyamo ti utoliya, bolo loloduwo Bapak Ibu tetangga-tetangga kepala desa lain, dan pobuli to tambati tiba. To duluwo ti ta bongo timur motilu ate mota. To duluwo ti mokarja, ti mota'ati lo Wonosari me te mota. To duluwo ti mota ti Torata te mota. Iyo mota ko bahasa to kota uto diya mowali. Kan diya tutuwawuwa. To kota kan o kelurahan diyawa. Mola to kabila kan ode satumbihe. De tingga wolo ti utoliya, ti bate mopobuliti, to duluwo ti diyawa untuk ate lo. To duluwo ti tumbihe temo. Pak. Pak, iyo dala ba'alo. Lo mato diyawa amo. Jadi kopi lo moti, lo moti. Berarti bekerja ya, kita mau timur. Enggak, enggak. Lomapolo aya. Gagati aya. Openu diya papaksin wa tetap hewahi bantu. Jadi Bapak Ibu, harus. Sudah mau tidak mau, mohon maaf ini vaksin. Harus. Sebenarnya ini vaksin Bapak Ibu tidak wajib. Lomapolo aya. Vaksin ini tidak wajib. Bagi orang yang tidak. Yang wajib itu adalah sholat. Yang wajib itu adalah sholat. Vaksin ini adalah aturan. Jadi yang mengatur ini aturan ini Bapak Ibu siapa? Pemerintah. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Berarti Bapak Ibu kita betul-betul nahi atur ya. Mari kita taat pada aturan. Harus vaksin Bapak Ibu, vaksin. Vaksin. Ti metuwa latiya mohe me vaksin, bo mo'onto haki mata kinati ma dui-duito. Vaksin. Te vaksin motaiyo, vaksin motaiyo. Te mohe detuwa. Ola 15 cc dia mo'ohelemu, baru de te mo'ohelemu. Kenapa itu? Dan ini bukan porno ini. Vaksin. Apa pun yang terjadi Bapak Ibu harus vaksin. Karena ini adalah aturan macam-macam. Hati-hati kita. Gagah. Wonu mayi late ito handiya lo tawu nte pongolei late ma tuan hakim bemal motol tuani. Onto dula mongaruat mo dula uluhul. Tepat waktu. Bonu mayi late ito pe'ati lo tawu. Lobu-lobunga to tili lo dalalo kuburu, heyiliyo lo tawu boyito kuburu. Mati lo kuburu li bate lo tuntungiyo ati bolo ma bate. Gabala salamati donggo kapala desa to boyito, donggo ilal ma mantap kapala desa, boli ngotawu pajak hila lima to lau ati. Gabala. Wonu mayi late ito pe'ati lo tawu pai-pai, pato-pato apa ita tutudu lo kuburuto. Mota hehiyonga lo tawu boyito kuburu, wahe dihimali to paita mongotilo-motiyamo. Di atas kuburan kita ditangisi orang. Hehiyonga lo tawu tulo kuburu to mongotilo-motiyamo. Karena itu jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam hidup dan kehidupan ini Bapak Ibu tentang mati dengan kematian, kalau berbicara masalah hidup, hidup itu ada dua. Wonu mobisala lo pate, pate ito duluwo. Tonu pate duluwo, tonu tumula duluwo. Wonu mobisala lo tumula duluwo, wonu mobisala lo tumula duluwo, hidup yang pertama kita dilahirkan di atas permukaan bumi ini, itu hidup. Kemudian hidup yang kedua, alam akhirat. Berarti hidup ada dua. Kemudian mati ada dua, mati yang pertama alam kandungan, itu mati. Kemudian mati yang kedua, apa ni, mati yang kedua alam barzah, macam yang dialami oleh almarhumah 6 hari yang lalu, Bapak Ibu, sudah mengalami hidup yang dua dan sudah mengalami mati yang dua, Bapak Ibu. Ini almarhumah Ibu Arpin Yahya mongotilo-motiyamo. Sebelum kita melangkah yang namanya ke kematian, mari kita berbicara masalah kehidupan. Kenapa? Wonu diya bisala lo boti u tumu-tumulo mongotilo-motiyamo, barasa ito ode pate, karena bo u tumulo ude lade pate, wonu lopiyohu ito u tumu-tumulo, lopiyohu ito ode pate, loleto ito u tilumulo, loleto ito ode pate mongotilo-motiyamo. Jadi mobisala polo u tumu-tumulo Bapak Ibu. Sebelum adanya segala sesuatu, dipo-dipolo ma'o hetuwe-tuwewa to masa, to masa to boyito. Dipo-dipolo ma'o mali tanggu-tanggulala wawu loi-loiyalo. Dipo hurupu wawu bonto'o. Dipo ta opihita olihita. Dipo arasi, dipo kurusi, dipo lawuhi, dipo kalamu, dipo soroga, dipo wahi, dipo malaikati, dipo jini, dipo lati. Yambala Allahuta'ala dipo ta tilimihulo. Walo ta ngobuta ulama tanggulo Allahuta'ala to masa lo to dudu to tanggu-tanggula, tanggu-tanggula gaibul guyubi, gaibanta baranta, wahadat, wahdaniyah, ahadiyah, la ta'yun. Dipo lowali mayi Bapak Ibu boyito uwito, donggo awwali pomahelimo lowali. Oyintaliyo awwali ma khalaqallahu ta'ala girima. Oluwoliyo awwali ma khalaqallahu ta'ala nukuta. Otoluliyo awwali ma khalaqallahu ta'ala ilimi. Opatiyo awwali ma khalaqallahu ta'ala juluma. Olimoliyo awwali ma khalaqallahu ta'ala nuru Muhammadi. Le diluwari pomao boyito awwali ma helimo mongotilo-mongotiyamo, heliwolo u lowali wonu bilehe lato ayati Bapak Ibu pilongaji mola sudara Korea nasional Bapak Ibu, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wonu bilihela to sare'ati pate u lemulo lowali, wonu bilihela dalam posisi ilmu ma'rifatullah u lemulo lowali, yaitu hayatun. Tetu mula boti ta lowali, hayat. Jadi Bapak Ibu, wolo tanggobuta'a ulama hayatun ini adalah nyawa, benar. Wolo tanggobuta'a ulama hayatun ini adalah Nuru Muhammad, benar. Wolo tanggobuta'a ulama hayatun ini adalah Allah, benar. Banari me uwito totolu Bapak Ibu. Te hayatun boti Bapak Ibu, helohuliyo botiyo tutuwawu ta tumu-tumulo. Longa bo wa'u tutuwawu boti ta tumu-tumulo. 1000 tahun ke sana kemari Bapak Ibu dia cari cuma dirinya sendiri yang hidup Bapak Ibu. Oleh dua proses 1000 tahun, hayatun ini mendengar bisikan kecil. Apa yang dia dengar di bisikan kecil? Yang dia dengar di bisikan kecil itu Bapak Ibu, "Ma Rabbi anta abdi ma abdi." Bila aku adalah Allah, di manakah hambaku? Bila aku adalah hamba, di manakah Tuhanku? Wonu de wau Eya tonu wato, wonu de wau wato tonu Eya. Bolo uwale hayatun ma, wale suwara. Totonu yi'o? Ledungga boyito suwara. Bolo uwale suwara ma'o, lolohepo wa'u. Wonu motapumu wa'u tubowu yi'o. Bo diya motapumu wa'u tubowamu wa'u. Ngolotawunu Bapak Ibu helohuliyo boyito suwara 3000 tahun lamanya dia cari ini suwara Bapak Ibu. Ta oduliyo, tuhutoliyo, halantuyoliyo, tinulopoliyo, dia ta lotapuliyo boyito suwara. Ledungga proses 3000 tahun Bapak Ibu, mota yilo'iya mayi dalam kitab Al-Munqidz Minad Dalalah, aku ini adalah satu gudang perbendaharaan yang tersembunyi. Aku suka bahwa agar aku dikenal. Tutuliyo tutu wa'u botiya hulungo tuwawu tutu opo-opo'oyo motohilawo wa'u mo'o'ilalo mopowali olo pilopowali de utolo mota mo'o'ilalo mayi la'o lowali utang tadula laulaka ya Muhammadun ma khalaqtul aflaka wa ma fiha. Lowali mayi tinelo u Muhammad Bapak Ibu. Lowali mayi pancaran Nuru Muhammad, hayatun ini kaget, iloheya. Ih, debo donggo lo ta woluwo ma'o. Hayatun Nur, Bapak Ibu, Nuru Muhammad ini dipandang oleh Allah. Dipandang oleh Allah, dia berkeringat. Ilulata, ilulata, malunya kepada Allah, dia sudah mengaku sebagai hamba. Dipandang oleh Allah, dia berkeringat. Maka keringatnya ini, Bapak Ibu, jatuh bercucuran. Lodudulahu dilihe lo Eya. Lali tiga cucuran. Cucuran yang pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan empat malaikat, ton Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Cucuran yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan surga dengan neraka. Cucuran yang ketiga, uwito diya langsung dehu-dehuta uwito, langsung ilo'opa lo Eya, ma biyu'o ma bibito. Wolo uwito tangguliyo, Baida wawu Saida, ta hetoheta itu ta to 88, tangguliyo Juratul Nuru Baida wawu Juratul Nuru Saida, ma hebiyu-biyu'a. Dihu-dihu mato Eya. Poli dihu-dihu mato Eya, poli debo hepobubuyuhuta, lali onam titik. Bo. Ya. Titik yang pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan langit dan bumi. Itu ma lowali boti dunia. To masa lo te hayatun, Bapak Ibu, lowali mayi dunia dipolowali. Kenapa alam dunia belum terjadi? Karena sifat lo dunia itu fana, artinya hancur. Jadi, belum diciptakan. De meme tomiyuhuta to ululiyo yang pertama, de uwito lowali boti dunia, Bapak Ibu. Bulan, bintang, dan lain sebagainya, matahari. Lowali. Titik yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan rizki. Lopowali boti lo rizki. Jadi, mongotilo mongotiyamo, sebelum Nabi Adam alaihissalam diciptakan, Bapak Ibu, dipopilopowali ti Adamu, lemulo porijiki u tiluhutiyo. Wonu tiluhutiyo pe'enta duluwo potambatiyalo, maka dia diturunkan berangsur-angsur, wolo ulemulo rijiki. Jadi, Bapak Ibu, rijiki botiye, diya bolo ma'o wanelalo, diya bolo ma'o pohenela rijiki. Ja ma'o waneli rijiki. Bo dihimi ma'o lo'iya lo mongopanggola, lantingiyo, olohiyo, enggak boleh keniya loti. Onu ilantinga pati pola. Onu oloho lo butuh. Lantingiyo, polangiyo, olohiyo, butuhiyo. Jadi, rezeki yang diturunkan oleh Allah di atas permukaan bumi ini patut kita nikmati. Wawu rezeki itu mongotilo mongotiyamo sekedar Bo u po'opiyohe hilawo diya bolo poluliya to? Diya bolo poluliya to? To hilawo. Wa tingga onu he'olo. Rijiki ma pilodele hilawo, ilapato morijiki ma he'aya beda. Bolo ma'apo ta he'aya bidi asinggung. Bileh mata kono pun ma lebih hutu. Jadi, rezeki yang diturunkan oleh Allah di atas permukaan bumi ini patut kita nikmati. Pata aya bate Tuan Hakimu, Bunda, hedungohe lo bulonga latiya, dalam sambutan keluarga di resepsi pernikahan, mari kita sama-sama mencicipi hidangan ala kadarnya. Hilangkan, keluarkan kata cicipi. Dia mana make beto kata cicipi. Kita nikmati. Kata cicipi itu, Bapak Ibu, macam pepatah mengatakan, habis manis sopa, ije hutuwa itu nikmati lo. Innallaha la yuhibbu sawwakina wa sawwaha. Ma ilabatutu uda'a, ma ilabatutu uda'a ngol Allahu Ta'ala to watoli mongobuwa mongola'i ma hemoncicipi hidangan boyito diya mowali dinikmati. Jadi, Bapak Ibu, nikmatilo boti rijiki lo Eya wololo caraliyo. Caraliyo tidulo. Patama, wungitolo. Wawu modua wololo. Bismillahirrahmanirrahim. Tedele poda wamo. Kok labo ta topa, ta topau. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Ah, oke. Jago aku titi ibu. Bo ta topau itu moto tai. Lo'iya lo ma'arifatullah to. Lo'iya lo ma'arifatullah to. Mamaso mota de batanga boti te rijiki, hati-hati u mohelimo mohama bahagiyangi tono. Wolangiyo, popatiyo, lamitiyo, rasaliyo, tolangiyo, Bapak Ibu, diya lo patata olanto boti te rijiki lomaso mota to batanga. Hati-hati, Bapak Ibu, ketika roh dengan jasad akan berpisah, selang 15 menit kemudian mayat akan berbau. Ma motibolo boyito mayiyeti. Selang 15 menit kemudian mayiyeti ma motikohengo. Longola pongaruh le rijiki, Bapak Ibu? Jadi ototayi boti te rijiki maso to batanga, Bapak Ibu. Apalagi lapato yilonga, ha, lapato yilonga lo huwabe, wuh, maso teto tali itu. Wawu tidulo huwabe patama ma dihuhenga lo hututa, oh, wa ma ilobowali aya. Te rijiki uti ma bahagian Bapak Ibu. Sekarang kan bantuan pemerintah sudah sangat luar biasa. Bantuan pemerintah sudah sangat luar biasa. Tahun 90-an, dipo jambang lo WC. Masati kan ma o jambang lo WC. Tahun 90-an boti u kotoro bolo hepompe meta lo mato bungolo bongo. To bungolo diyungo, bungolo ile, bungolo talilo. Wa ma ilodutali aya. Wuh. Tadiya. Dudu ataliyo hepotadiya aya. Wuh, oli mala ulita u kotoro pilaya tatiye. Tinggale sapatu lo ma teto o ati aya ati tadiya boli dudu atadiya o hepotadiya. Dikit timur. Dan itu jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizki yang diturunkan oleh Allah di atas permukaan dunia ini patut kita syukuri. Cara mensyukuri nikmat Allah, wololo caranya? Memperbanyak zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Insya Allah Bapak Ibu dengan lantunan zikir ini sampai pada almarhumah Ana Mahra yang lalu, yang berada di alam barzah, alam yang sangat gelap gulita. Insya Allah dengan lantunan zikir yang kita lantunkan bersama-sama, insya Allah kuburan beliau akan diterangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang terjadi, hatta langit jadi bumi, bumi jadi langit, mari kita memperbanyak zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzina amanu tatma'innul qulubuhum bizikrillah, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Berzikirlah kalian kepada Allah, dengan mengingat Allah hati menjadi bersih dan tentram. Bu, wonu molito mojikiri mo kalimate. Diantong melate, bo delo monto woli tangote. Odiya. Heuwalinga mela to dalala botiye. Hekalima mao to delomo bongti. Hekalima mao. La. La. Bo tahuli latiya debo lopoda'a. Tati hede diyalo na'e ma'o heya. Ebu titingoli hekalima o mante sepulusan tilo masu mayi ode. Le tabongo pili ma lepato taji uti bupe kalima lima'a. Iwo ta jadiyo nguti oli hekalima to dalala. Ulungga mati paituwa bala-bala to tingga-tingga kalima iti paituwa la. Jalo na'e buti wolo batanga hilawo buti wolo mongotilo. Kalima iti paituwa la ilaha. Bo. Ya. Pohilento ti paituwanto diya bolo monga-mongato waro. Pohilento ti paituwanto diya bolo monga-mongato waro. Memasak, motubu. Dehe bintengi ma'o lo kalima la ilaha illallah boyito hetubuwa. Mongili ta bawang merah, la ilaha illallah. Bawang putih, la ilaha illallah. Mongili ta kamate, la ilaha illallah. Molobu'a malita, la ilaha illallah. Madanga ta bongo, la ilaha illallah. Mohutu'a bongo, la ilaha illallah. Open mamolonto boyito open to de alipe itu. Dibintengi lo kalima la ilaha illallah. Olo hemotubu lo mula-mulanya, bolo ti petuwa mongatowa. O dedelo me dungga me ti petuwa. Wongo-wongolayi monto pokaraja'o. O dungga le me huwa ompulu tahe unggo-unggo ngalama. Wawu daster mali limbu eya. Boliyo ti petuwa ma mongatowa. Bonu medungga me ti petuwa, wongo-wongolayi monto pokarajawa, wo odungga me pake garis moni. Ja mongatowa ti petuwa. Insya Allah mani sadar ti petuwanto, sadar. Dungga ma boti bala-bala ta tingga-tingga de kalima mati yo. Sadar tiyo tumu-tumu. Uti mama lima kali-kalima o uwang te 10 sen lo masu me pede tabo uti, uti maluhe. To boyito ti lungga nenge-nenge gaga masate ampun nanga-nanga tiyo. Iyo no dito masalah lempe pe enta ba'u. Wawu bote iya motabiya wa ma motabiya lima lo wakutu wa'u. Pata'o mama diya mota mongimam, diya mota mongimam, imam lohe imam wuwewo wa'u. Apalagi Bapak Ibu, zikir ini kita barengi dengan sholawat Nabi, betapa hebatnya Bapak Ibu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Aya bate, Tuan Hakim, dalam hati kecil saya menangis. Hiyo-hiyo hilalata kirim satu. Melihat anak-anak dulu dengan anak-anak sekarang beda. Anak-anak dulu sebelum ada HP Android, Bapak Ibu, ilanggangi ngolima de limu kapati, gagah. Masa teta ke ina umur 7 sampai 10 tahun, 14 tahun, bolo hedalahe, longola. Ma wadupalo to kamar jam 12, jam 4 malam lohuwe, ma wadupalo. Mereka anak-anak kita sekarang terlena dengan TikTok, dengan video game. Dan ini harus saya sampaikan, harus saya tegaskan, Bapak Ibu. Padahal kita tidak pernah tahu bahwa anak-anak Indonesia, terutama anak-anak Islam, dicuci otaknya dengan video, dengan TikTok, dengan video game. Supaya kenapa? Pada zaman akhir nanti, Bapak Ibu, mereka sudah melupakan salawat Nabi dengan zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi Bapak Ibu sudah Berapa bulan yang lalu kita memperingati kelahiran Nabi Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maulud Nabi. Berbondong-bondong, berduin-duin umat Islam, Bapak Ibu, ke masjid, hidelewa bola, talangga, walimah, toyopo. Demi untuk memperingati kelahiran Nabi. Tetapi beda ito wolo umat li Muhammad. Wonu umat li Muhammad memperingati anaknya, memperingati kelahiran anaknya, Bapak Ibu, wololo. Beda dengan Nabi. Heuyuhe balon. Timongoli lobotu balon heuyuhe. Pata'o hemanyanyi, Bapak Ibu, ma mongundang mayi orgen. Gitu. Lo penyanyi bungaliyo kota dula hemanyanyi. Selama darahku masih berwarna merah. Tinggal duhu mayi du. Mbak bolo utatala ati dudu alati ngotu. Lapata'o mata dudulata hemanyanyiya, ede uwito ma manyanyi lo ta keke'ila, ta hedu'ala ta mamanyi. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Ya wolo papa mayi te maliki limautu. Po lapata'o ngope'e ta hedu'ala ngoti lapata'o waya ta mayi. Kalau kita, Bapak Ibu, memperingati anak kita, Bapak Ibu, kelahiran anak kita, apa salahnya, Bapak Ibu, mate Tuan Hakimu, ti ayah, ti bate to duwo mayi. Tuan Hakimu, "Assalamualaikum, ayah, bate. Watiya mongaji salawati watiya, modu'a moela pilotutuwa to wala latiya." Insya Allah dengan doa selamat yang didoakan oleh Tuan Hakim, Bapak Imam, yang dihadiri oleh Bapak Ibu, oleh beliau ti bate mate, insya Allah anak kita itu jadi anak yang soleh soleha, taat pada kedua orang tua dan taat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilangkan budaya-budaya seperti itu, Bapak Ibu. Oh, jawab osinggung dan ini harus saya sampaikan. Umatnya jawab 3, 4, 5 juta. Oh, atamala empok 2.000, 3.000, 4.000, Bapak Ibu. Tahu lala undangan bongota. Timo patuta hena oma, tinggal ta pulu-pulu, tinggal ta dede. La haula wala quwwata illa billah. Pohutu ma'o Bapak Ibu utu-utu lato duniya, mo'oruwasi potumulo, ja hemo'ototola potumulo, mongotilo mongotiya. Bapak Ibu. Ya bolo osipu, mongotilo mongotiya, mon dono ja ade dito, paling ngambil batanga lawati, Bapak Ibu. Ida jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mongotilo mongotiyamo, pikir Bapak Ibu. Di dalam hidup dan kehidupan ini, Bapak Ibu, sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, beramallah dengan amalan-amalan yang soleh dan jangan beramal dengan amalan yang salah. Oke? Itu amalan yang salah. Di dalam hidup dan kehidupan ini, sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, beramallah dengan amalan yang soleh dan jangan beramal dengan amalan yang salah. Itu amalan yang salah, Bapak Ibu. Kalau kita selalu hidup di atas permukaan bumi ini selalu beramal dengan amalan yang salah, ketika di yaumil mahsyar, pengadilan yang penghabisan nanti, tergolong kita mati dalam keadaan su'ul khotimah. Mate mole su'ul khotimah. Mati dalam keadaan su'ul khotimah, Bapak Ibu. Dilaksanakan, Bapak Ibu, di Provinsi Gorontalo, mohon maaf, Bate, da'a, Ayah, Bunda, Tuan Hakimu. Dilaksanakan satu proses adat di Provinsi Gorontalo yang dinamakan itu amalan yang salah. Yang hingga adat tiba-tiba tiap ayah bate. Dilaksanakan satu proses adat yang dinamakan raba-raba. Tetap itu pemain Petro. Yang dinamakan raba-raba. Raba-raba puru. Beheli habar lo tatuntalita hidu ma wawahu. Open dewata modihu. Dewata ma tetohe. Dewa buta polontala ma'o. Dewata molameta Tuan Hakim. Oleh pehe wali teto. Pala'u wawu sabaka. Pala'u, wonu bisa lolotoyo pototihi aduyuk. Totihi uwito. Wonu hume popo'ulato bele tiyo pala'u. Pehe-pehe wali teto Bapak Ibu, sadaka wawu pala'u. Dama hembatengano salawati li Tuan Hakimu, wonu polo tuwani, bolo pongaji lo salawati, wolu teto tuwa utatalawu. Dama mohintuwo, ma hembatengano salawati mangolo hula. Olo ma'apitu. Uwito utatalawa. Ma ngolohula oli 78. Ma ngolohula wolo otiyo. Ma ngolohula otiyo 10 potutuliyo tolohula yimbulo. Uwito amali tatala. Bolo pongaji lo salawati, wawu dila ma'o motameta. Uwito amali tatala. Wawu ja hawatiri lo sadaka li tuwan hakim. Uli ayi li bate ulu sadaka. Wawu dila ma'o motameta, uwito amali tatala. Ompongota hetontalo lebe 70, hepolenta 10 potutuliyo tolohula yimbulo. Lemata kina potutuli mayi ma damanga mola, ahula li papa lima tala hawu suriya, halago suriya 24.000, wale ma 25 papa hamalingo lihu. Akali li ti papaliyo. Mokuliya mota tiyo bayar SPP 300, ma lobotulo papa ma 500, hamali 200. Palento tiyo ito tabali longo moto ompongo pilo ola tuntulo himbulo, tutungolo tutulango pa mohimbulo tali. Itu amali tatala. Te pobutola. Mangalahula, loma pitu. Mangalahula, loma pitu. Mangalahula, loma pitu. Selamat dari dosa, tapi tidak mendapat yang dua. Jalo tapuwolo, sadaka wawu pala. Jalo tapu sadaka pala. Bosi dalam itu dosa. Bom lo tameta terus mangalohula aloma pitu walu otiyo 10 potutuliyo lo tapu totolu. Sadaka pala wawu dusa. Totolu lo tapu tilo mopiya pa itu. Tidak mau. Yang kedua, sang suami sudah melaksanakan raba-raba puru, raba-raba puru bapak ibu donggo proses adat tuwawu wolo uwito. Tangguliyo ma lotuta, wolo pernah tabu auti, berarti. Mai montali polobu au boyito polodu uto lotutol. Dadiya buau moloto timo andu. Yilangola. Mati lo tahi me mulo-mulo boyito buau, olo me podiyali bate lo motuto boyito buau, uwito yimbulo oluwoliyo uwito. Jadi mongotilo mongotiyamo to tumu-tumula botiye, pongamali ma amali banari, diya pongamali amali tatala. Kalau kita sudah salah jalan, wolo mati lalato dalam mentala deton. Deta meti mai. Wonu mati lato dalatu mentala deton. Wonu bolo hemutu amali tatala lalaita. Patao elama duduma pertama mentala deton. Mentala naraka. Ma tumbilaliyo te. Lari, karena beliau Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita yang tercinta, sebelum meninggalkan dunia yang fana ini, beliau meninggalkan dua nasihat. Nasihat yang pertama diam, nasihat yang kedua bergerak. Apa itu yang diam? Kafa bil mauti wa'izan. Cukup olingon pate to bo nasihat. Jadi, bagi kedua anak almarhum yang ditinggalkan, jangan Bapak Ibu terlena, Bapak Ibu atau termenung dengan kepergian almarhumah ini. Ini merupakan satu nasihat, ini kematian, Bapak Ibu. Mati mama mopilotu du'a to wolola, o nasehati boti pate. Wawu mosukuru boti ti almarhumah, ma opi-opihe mota gaga, ja tanu me dungga wololo ito patelo, ja tanu me dungga kututuwawu wololo ito patelo Allahu Ta'ala. Wonu bagi pribadi latiya Bapak Ibu watiya dungga umate, watiya didu pusing mati. Ilongola te didu pusing, asbab kematian to latiya ma woluwo Bapak Ibu longola. Pak 10 sen amma illahi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mongotawa stroke. Ulo mongotilo latiya bolo ma'o polobate, ya. Ulo mongotilo mongotiyamo latiya, sehat tiya gaga, ja ta latiya mulo patelo Allah Ta'ala to ulo. Mati ta bo dungo-dungo he ceramah, mohuwabu mati. Mati, ipata tidak untuk putusan lo. Hati-hati ya, bolo pohuwabu. Pohuwabu angkat tangan mati. Bu. Ya. Tomulolo pato dipo medungga me ide lanto, mongohi me tuwo tawu tangga boti pato. Wonu to sare'ati wopaton to tarekati totolu. Wonu to tarekati totolu to, yang pertama mato ma imiyopo. Uto tarekati uwito. Mula uli ibu mahe me iyo pato si mato ni. Ma dipo iyo popate uti ibu ma iyo po hilamo tuluhu. Potuluhu hema dia mongola pa potuluhu. O dia wala potuluhu hilawo. Iya, mati. Tuwo to pate. Yang kedua, tuwo to pate potoloma. Tindis di atas mata, te. Tilindisi mula tudulo mata boyito longohi mayi duluwo bayangan lo tohe molami lo pate to olanto. Lati aya mala pepe ango dia bate, tuan hakimu, hei mantadi rumah. Memilih anak pe dulu poli tohe nge poliat. Mate, ko mate. Uli ibu pake kipas-kipas mo idu mama mati ati mo mate ti ati. Iwo duta li tema toli. Bu. Bu. Dipo cobai te. Dema coba, dema coba to bel bunti bulan mo deh ni tema. Oh, tetapi tinggal me dua male bele praktek ilmu to bele. Yang ketiga, poto. Hihita 40, tonu popopatuwolo ma'o. Lapato hihita mola 40 pata powalo. Bilowa ma'o ti donggo lude lakala melanga boto berarti donggo owaja batanganto. Bonu hihita mola 40 pata bilowa mola. Lomali limiti odelo bolo saung lomayiti sangai, assalamualaikum. Dipo pokata oliyo. Itu tepat. Jadi nasehati uti bapak ibu dulu. Nasihat yang pertama diam kepabil mau tiba ijan cukup oleh melipat itu nasihat. Nasihat yang kedua bergerak apa itu? Yang bergerak itu apa? Al-Quran. Karena Quran itu dulu Al-Quran dengan Al-Furqan. Wonu Al-Furqan ti mata senil Quran. Adi saudara-saudara kita yang tercinta yang bagus bapak ibu Polri Nasional Indra Zakaria, anu Al-Furqan itu pembeda mana yang hak dan mana yang batil, itu Al-Furqan. Wonu Al-Quran di situ kita banyak mendapat petunjuk. Awal Quran suratul Al-Fatihah, awal Al-Fatihah, awal Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Diyalu awal Al-Fatihah, assalamualaikum. A'udzu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Karena di dalam Bismillahirrahmanirrahim itu, Bapak Ibu, ada dua sifat Allah di situ, pengasih dan penyayang, Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Bileh ma ito madu'a, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya, Allahummaghfir laha warhamha. Iya, bala ulambe-lambe dia tole molo, bala udah bala unengene. Al adabu faukal ilmi. Adabu itu lebih melanggato daripada ilimu. Melaomba-omba atau hulungo ilimu lo tangota tu di adabu totibawa ilimu dia Bapak Ibu. Oh, dari itu mena dari ayah. Adabu, oh, dari tolotang lo, mengadabu, pelan-pelan. Assalamualaikum, ayah. Ya, ada. Bilang putua te ayah. Bo mahile ngoputua hiliang, baru balang-balang mau tali ah. Wong dia percaya ente mentah. Oh, nah, langsung tali ayah. Memang tak anu apa? Sambang nyala. Begitu juga kita di hadapan Allah, Bapak Ibu. Potilambe ma. Mona de. Assalamualaikum, ayah. Mo salamu ito wajib buto'i, mo tulis salam sunati buto'i. Alanto boli pele-pele ta'i salamu tingkat hile-hilanto amla dia tuahe. Tidon ate tamu salam to bela, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Oleh itu, waduh, motano, oh, tatun tabo itu, mota waduh, tegorin, mama oleh koperasi tabo itu. Mama de walu ngokoi, wala imam ada pada apa, atau ngokoi. Malah luo dosa, jam mayar bilo wajar tulis salamu. Pemuli. Salamu itu wajib, betul itu. Salamu sunat, betul, Bapak. Assalamualaikum, ayah. Waalaikumsalam. Astagfirullah. Karena di dalam doa itu, Bapak Ibu, ada dua, memuji dan memohon. Puji apa? Oh, di atas sana. Lebih to kapala desa. Puji apa? Oh, dutu-dutu kopi ngohalati. Insya Allah duhu ngambil bunda ngohalati kopi itu. Uluhu media kop botal uduh ngambil bunda mo. Beto late mangope ngojam uco ceramah dota mo late kalu dia. Aya bolo mapolo, aya boti, dulu aya boti motulak, kalau iti aya boti. Bapak dan Ibu jamaah sekalian rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada itu ati mang takziah. Dipo ta ajiya boyito enti. Tambah lagi. Malam Minggu. Ya. Lucu, lucu, lucu. Ya, ya. Ya, ta. Tambah lagi. Papi lucu. Boti ma pas-pasiya. Ta mampu masalah permohonan. Kebetulan watiya ta ohiya pomangko lo aya. Watiya ta ohiya lo aya. Wohiya latiya ma ambola. Oh, boyito aya ma motutu ma'o ode rumah sakit, wawu watiya ilulungga to diyalu, to kosong diyalu latiya. Tapi piloela mayi latiya diyalu wolo tielo ta bo motiwu ta mali te'alo watiya. Bunda, polong pe'u. Paralungolo 1 juta aya, hime 3 juta. Aduh. Bo mohile 1 juta wolo 3 juta. Ma lomuji, wonu diya parcaya patajam de montali. Dewa tetap meneleli ayah. Coba. Bapak Ibu, ilo-ilo pipihe dua motiya, wonu mobisa lo jikiri, teto diya atabiya, wonu mobisa lo tabiya, Bapak Ibu teto o jikiri. Jadi sebaik-baik jikiri Bapak Ibu, pojikiri ma'o to tabiya, jikiri to tabiya. Ya, ukur lapato ma tabiya poli ma jikiri, ma banala, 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 banala. Iyo, wolo banala, diya banala. Jangan hetame orang. Alhamdulillah. Dolan, dolan, dolan. Helate boti. Alhamdulillah. Lapar, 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 lapar. Lah, itu mate Tuan Hakim, Bapak Ibu ta ahli terjemahan Al-Quran, mate te, sudah adik kita, Indra Zakaria. Lakbar. Lah, itu tidak ada, tidak. Akbar, besar. Berarti tidak besar. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Ma diyalu wolo hetame lo Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu, sebaik-baik doa Bapak Ibu dengan zikir harus kita Bapak Ibu dalam posisi sholat Bapak Ibu, posisi tadi yang mau ya. Karena saatnya ayah, bate, masatiya ma yilate agama. Ma hemate agama dipo yilate, o ma hemate. Ma hemate agama, o ma hihiyongo agama. Ta hemo'opate agama, ta hemo'ohiyongo agama, diya karena oli ta Yahudi, ta kapiru, ta Majusi, ma hepomate agamanto, tingga ito lohihilawo ta hepomate agama. Pilongorasa latiya ma hemate agama aya, helilapata hari Idul Fitri aya, ilo undangan watiya de Kabupaten Boalemo, Kecamatan Tilamuta, Desa Mohungo, ceramah ta'ajiya. Ma bangu-bangu magaribu, ma ntahiyalo bongonol, ma kile ito latiya te sopir latiya. Magaribu ngope'e. Ma lahe Bapak Ibu, tihibutiya lilinggo tuwalo pona awamota. Oh, namu buangan de dulu moteng motati, dulu napasi te motati. Ai, ai, te po'otohe, te po'otohe. Ahe mata-mata lo tabi. Ai dungohe mata hayal fal. Ma patolobang mata peto boti ma hemokama te ma sudah lo mata lo tabiya. Dungohe mata ma hemokama, ma sudah lo kama mola. Dungohe mata ma rapatkan saf, luruskan saf, ila dupalati. Deh meltate botiya tutuwang. Ya bobiyo mati petuwa. Karena pilanggula latiya oliyo diyonga. Tiyo bo tutuwang, pata tonte potuludu to saputiye. Merapatkan saf botiya tutuwang. Ah, tiluli latiya ulang pikiran, ah, tidak tadi yang ngatopi. Maswati. Lo muatam la takbiratul ihram mati lo muatam. Dia khusyuk tabiya latiya. Longo, hemoela lo iya li petuwa boti enti. Rapatkan tonte potuludu to sapu enti. Lapato lo tabiya watiya diya mo'otahangiya mohitu watiya. Pak Imam malu ila dong te Pak Imam kedua. Tonu Pak Imam te potuludu Pak Imam to sapu enti. Aduh, mana tawa te mohitu wala Pak Putih tahu. Agama ini. Masate te potabiya wolo ta biasa. Wawu ta luar biasa do'o. Ton ta luar biasa ta tahunan. Oh, puasa ambuwa gaga terlomoti. Oh, puasa. Itu pun kau bunga mana puasa. Oh, utama tibu bunga puasa anak-anak muda. Belum apa anak muda, pemain bayi mel, oh, tuh terpal. Mau tak tolimbo, tau dia teh. Karena di wate dia tahu le. Unu bunga puasa ti ngoli teh kok keluar ti. Idu mayi, tontang mongimam mendiye, weti kaita, weti moyong. Oh, tu apa ya, awadu pe'enta titi kaita. Iba uti sipati lo ana'a muda uti. Mame wato-wato uti. Nguwata ai tarawih 20 ti, nguwata mela takbiratul ihram ti kaita. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mati ti wata tebak. Lu bomo isama itu. Putuli boleh mulai. Putuli boleh lah oleh Raja Karya. Korea Nasional Bapak. Putuli boleh lah oleh entek. Boti puasa tarawih 20. Tinggal baru hempok ke dalam di tika ita. Wajah tadi itu mah untuk di balakang petal penyakit asam urat atau mati. Kon buatiya mata pun imam mereka itu botiya malape-lapeyango hadiya. Mane muluwate tampu maleyalu. Tinggal baru hempok ke dalam ya. Tentang imam Lombuhui, weti pakuni. Puluh meti, terosi. Baya-baya, king cobra ta boti. Buat tinggal ebi-ebi. Anak muda otetere mako. Buat tanggal takbiratul ti pakuni. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayo, odito mongimam. He, puja betul tatalala. Dia mati, dia mati orang dia mau hutang pelita. Ilongola. Madu lo tawu puasa tibi-tibi ta mongimam to puasa tatala terus. Corona o dia mau hutang pelita. Model lo mula ayat itu pakuni. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana fi khusri illa alladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Wa yukadzibuka ba'du bidin laysa Allahu bi ahkamil hakimin. Tedis. Wala optimis beta ayat mata towaliya. Wal asri ma pilangan lewati de boti pakuni ta pengimam wali lombu. He pengimam terus tata lewati. Asami Allah, Allah Akbar, asami Allah Akbar, terus iyo. Inta mana dungga puasa, bapak imam dungga puasa. Puasa malam pertama, puasa bopak, puasa di tolohui. Iyo, lo puasa tolohui. La haula wala quwwata illa billah. Puasa tolohui itu kok boleh talam tolati. Mane dungga senggol, nak nane senggol. Oh, puasa di bawah tolohui. Kotor petani, opia molingga, kameja molingga, palipa molingga. Me dungga hera di fitri mah muhulu atas sapu awan. Ale bota ilombuta puasa. Taka-taka biru hulalo. Taka biru hulalo. Upoti hulata ilombuta puasa. Nah, pilu poti luang tolohui. Kaluwari mayi teto. Nanahu tuba peta-peta tinggalahu yo hiyongo. Hemo onto Nuri Muhammadi. Ma sudah ma hutuwa debo hiyonga turusi. Malahe tanto pohutuba hati-hati du tipo-tipo oilu ta wepo. He hiyonga malo po-po oilu debo hiyonga turus tewa mohintu olem. Oleh mo hiyonga olem. Ama hiyonga tewa ta jalo buta puasa. Sudah lopot puasa ngai ta dulo ta walima. Iya berarti yang hutuba jalo buta puasa. Yang mahal tolo bapa di umah mau andula buti dunia. Wabtaghi jahada fil ardi barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Terjadi kerusakan di daratan dengan di lautan akibat perbuatan tangan ulah manusia yang tidak sesuai lagi dengan syariat-syariat agama Islam yang dibawa oleh yang mulia baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sholat, Bapak Ibu sholat. Pada waktu kita akan dimasukkan ke alam barzah, apa yang pertama dipertanyakan? Man rabbuka, tatonu Eyamu? Selama tumu-tumula to dunia ito bohelo tolo Eya wolo dunia bapak ibu, mamane dungga dipoto yaumil mahsyar, bohelo to alam barzah wal asri innal insana fi khusrin, demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Mata itu le man rabbuka, Mungkar dan Nakir bapak ibu akan bertanya, man rabbuka, tatonu Eyamu? Selama tumu-tumula to dunia ito helanggula tanggung Allah Ta'ala, Allah akan memanggil dua malaikat, "Hai Mungkar dan Nakir, berhentilah memeriksa mayat ini. Mayat ini sudah capek, mayi longolo buti mayeti. Mayat ini sudah capek." Selama hidupnya di atas dunia, kerja apapun yang dia kerjakan, tetap dia menyebut namaku, kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Biarlah mayat ini beristirahat untuk selama-lamanya. Jangan lagi periksa ini mayat, sudah capek. Yang kedua, man nabiyuka? Tatonu nabimu? Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil dua malaikat, "Hai Mungkar dan Nakir, berhentilah memeriksa mayat ini, karena mayat ini sudah capek, ma yilongolo, ma yilongolo boti mayati botiye. Selama tiyo donggo tumu-tumula to duniya, apapun boli woluwo hekarajatiliyo, tiyo hemotolohulango, tiyo guru lo ngaji, macam almarhumah 6 hari yang lalu, Bapak dan Ibu, tetap dia ingat, tetap dia banyak mengucapkan salawat kepadaku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Biarlah mayat ini beristirahat untuk selama-lamanya, karena mayat ini sudah capek." Yang ketiga, "Man imamuka?" Tatonu imamumu? Al-Quran akan memanggil dua malaikat, "Hai Mungkar dan Nakir, beristirahatlah, berhentilah memeriksa mayat ini. Mayat ini selama hidup di atas dunia, mayat ini sudah capek, ma yilongolo. Karaja wolo u hekarajaliyo to duniya, tatapu tiyo hemokaraja u limo lo wakutu, selalu dia membawa ayat-ayatku yang dia bawa, yaitu Al-Quran. Biarlah aku yang menjadi imamnya di alam barzah." Yang keempat, "Man kiblatuka?" Tatonu kiblatimu? Ka'batullah akan memanggil dua malaikat, "Hai Mungkar dan Nakir, berhentilah memeriksa mayat ini. Karena mayat ini selama hidup di atas dunia, mayat ini sudah capek, ma yilongolo. Selama tiyo donggo tumu-tumula to duniya, pekerjaan apapun yang dia kerjakan, tetap dia mengerjakan sholat yang lima waktu dan dia menghadap kepadaku, yaitu Ka'batullah. Dia menghadap kepadaku." Yang kelima, "Man ikhwanuka?" Tatonu tatonu? Orang-orang Islam yang sudah meninggal memanggil dua malaikat, Bapak Ibu, "Hai Mungkar dan Nakir, berhentilah memeriksa mayat ini, karena mayat ini sudah capek selama hidup di atas dunia. Mayat ini ma yilongolo boti mayati. Donggo tumu-tumula to duniya tiyo selalu ta Islam, dia sayangi, dia cintai, dia banyak membantu anak yatim piatu, membantu panti asuhan, panti jompo, panti uda, apa segala macam. Biarlah mayat ini beristirahat selama-lamanya." Karena di situ, Bapak Ibu jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi. Pertemuan kita pada malam hari ini mendapat barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah titipan saya yang terakhir, terutama dua orang anak yang ditinggalkan almarhumah, sebaik-baik doa macam disampaikan oleh Bapak MC, sebaik-baik doa untuk mendoakan ibu kita yang sudah mendahului kita, doa yang paling diijabah oleh Allah. Wonu du'a lo arwah molawato bo 3 hari, 5 hari, 7 hari, 20 hari, 40 hari, 100 hari. Molawato, bo openu molawato diya bolo ma'o tolayi boti arwah. Doa yang paling diijabah oleh Allah untuk mendoakan orang tua kita yang sudah meninggal, kita doakan di dalam sholat lima waktu, Isya, Subuh, Lohor, Asar, Maghrib. Insya Allah dengan doa kita dalam sholat, ibu kita yang sudah mendahului kita mendapat tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau mau anak-anak almarhumah ini jadi anak yang soleh dan saleha, selalu mendoakan ibunda mereka telah pergi untuk selama-lamanya meninggalkan mereka. Tahu bersama almarhumah ini hidup di dua desa, Desa Mekarjaya, Kabupaten Boalemo, Kecamatan Wonosari. Kemudian beliau sudah meninggal, diangkat oleh keluarga. Beliau adalah orang yang terbaik, panutan di dua desa. Beliau adalah guru ngaji. Insya Allah dengan ilmu-ilmu beliau yang dia bahkan pada murid-muridnya berasal dari Wonosari, insya Allah ilmu itu merupakan amalan jariah bagi almarhumah, menerangi kuburannya, kuburannya bagaikan taman-taman surga yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah kita jamaah sekalian sama-sama berkumpul di tempat ini, datang menghibur keluarga, datang mendoakan almarhumah. Selalu dan selalu kita berdoa, insya Allah kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan, kesehatan, serta nikmat umur yang panjang. Kita masih punya keluarga dalam keadaan sakit, yang berbaring di rumah sakit maupun di rumah, insya Allah penyakit mereka akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah kita punya anak, insya Allah anak-anak kita jadi anak yang soleh saleha, selalu berbakti kepada kita sebagai orang tua dan taat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, insya Allah kita jamaah sekalian dijauhkan dari fitnah memfitnah, amin. Hujat menghujat, caci mencaci maki. Karena kita tidak pernah tahu di dalam hati kita ini ada penyakit. Penyakit apakah itu? Rasa angkuh, rasa iri, rasa sombong, rasa dengki. Insya Allah penyakit yang ada dalam hati kita akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama dengan adanya wabah COVID-19 namanya virus corona. Insya Allah virus ini akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai ke tujuh petala langit dan tidak akan kembali lagi ke atas permukaan bumi ini. Insya Allah kita dijauhkan dari siksaan bencana malapetaka, amin. Kita dijauhkan dari siksaan bencana malapetaka, amin. Kita dijauhkan dari siksaan bencana malapetaka, amin. Salam mongotiyamo dengan hikmahnya, menambah hikmah ceramah takziah pada malam hari ini. Saya serahkan pada beliau Tuan Hakim Bapak Alim Kaluku, juga beliau Al Mukarram Mubalig di Kabupaten Gorontalo, Provinsi Gorontalo, yang mendoakan ceramah ini. Mongotiyamo, salam Bapak Ibu, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Allahul musta'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.